Smile. Smile. Maki. Maki. Paano tayo galit? Galit? Miki. Ano yan? Hair. Sige na, eat na. Kain ka na, kain. Oh. Ano ulam mo? Ano ulam mo? Adobong? Bibi, lagot ka. Kidain mo yung bibi. Inulam mo. Kawa yung bibi. Inulam mo yung bibi. Bibi. Bibi, kinain mo. Inulam mo. Inulam mo yung bibi. Inulam mo yung bibi. Kinain mo yung bibi. Kinain mo yung bibi.